¿Sabías que escuchar la lluvia puede hacerte más creativo? Estudios muestran que el sonido de la lluvia crea un efecto tranquilizador, sorprendiendo a científicos y artistas. Esto puede ayudarte a concentrarte mejor. Esto ocurre porque la lluvia ofrece un ruido de fondo suave que enmascara distracciones, permitiendo un pensamiento más profundo y fluir de la creatividad. Sorprendentemente, el cerebro responde a sonidos naturales como la lluvia, al entrar en un estado de relajación, liberando la mente para explorar ideas. Este principio es vital en nuestras vidas agitadas. Incorporar sonidos de lluvia puede mejorar nuestra productividad. Pruébalo y suscríbete para más. La lluvia es más que el clima. Desbloquea nuestra creatividad. Abracemos la banda sonora de la naturaleza en nuestra vida diaria.